Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Hairul. Saya adalah karyawan di PT IMIP. Saya adalah pasien gurah hidung yang mengalami masalah sinus yang sudah lama diderita. Di dalam perusahaan banyak sekali kita jumpai debu-debu asap di jalan maupun dalam perjalanan pulang, tidak lepas dari debu dan asap kendaraan. Maka dengan ini saya melakukan terapi hidung atau gurah untuk membersihkan saluran pernapasan melalui terapi gurah ini. Dan terapi gurah ini adalah solusi yang alami dan mampu untuk mengatasi masalah sinus kronis, hidung tersumbat, batuk-batuk, dan leher terasa gatal. Maka jangan ragu untuk berkonsultasi dan mencoba metode gurah hidung ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ada mengalami masalah hidung tersumbat, batuk-batuk, masalah sinus, silakan konsultasi di nomor di bawah ini atau menghubungi nomor di bawah ini.